Dim ond gair i dymuno blwyddyn newydd dda i bawb y gefnogwyr Cymdeithas yr Iaith, ac i alw am flwyddyn o weithredu dros y Gymraeg yn 2013. Blwyddyn o weithredu oherwydd bod canlyniadau'r cyfrifiad am un peth yn dangos be oedd nifer ohonyn ni yn ama eisoes, sef bod argyfwng gwirioneddol yn sefyllfa'r Gymraeg yng Nghymru fel iaith fyw gymunedol. Ond bod y sefyllfa yn un argyfyngus, dwi ddim yn credu dyla neb anobeithio. Be dwi'n credu dyla ni i wneud ydy dangos bod ni isio byw yn Gymraeg a gweithredu mwyn sicrhau hynny. Felly, be gallwn ni wneud yn 2013 i ddechrau'r chwyldro, i ddechrau'r broses yna? Un peth ydy cyfraniad manifesto byw Cymdeithas yr Iaith. Oherwydd bod lot o syniadau'r llywodraeth wedi methu ar un golwg i sicrhau dyfodol yr iaith, mae rhaid i ni rhoi yn syniadau ni at ei gilydd. Felly, cysylltwch efo ni gyfrannu'r manifesto neu ewch i gymdeithas.org/manifesto byw. Mae'r Gymdeithas hefyd yn cynnal cyfres o rali'r mwyn dangos bod pobl isio byw yn Gymraeg ym mhob rhan o Gymru a bod angen gweithredu ym mhob rhan o Gymru. Felly dewch i rali'r cyfri ym Merthyr Tydfil dydd Sadwrn yma 5 o Ionawr. Rali'r cyfri yng Nghaerfyrddin ar y 4 ar 15 o Ionawr. Rali'r cyfri yn y Bala ar y 6 ar 20 o Ionawr. A rali ola yn Aberystwyth ar yr 1 o Chwefror. Bydd rhai ohonoch chi'n sylweddoli bod y rali yn Aberystwyth ar hanner canmlwyddiant protest cynta Cymdeithas yr Iaith ar bont Trefechan nôl yn 62. A dwi'n gobeithio bod y rali yna yn cyfle nid yn unig i ni gofio am llwyddiannau'r gorffennol, ond hefyd i dangos bod y frwydr dim ar ben a bod angen i genhedlaeth newydd ymuno yn yr ymgyrch a'r frwydr dros y Gymraeg. Rhywbeth gellwch chi annog unrhyw un i wneud hefyd ydy ymaelodi efo Cymdeithas yr Iaith a hefyd tynnu'ch llun efo poster yn deud bod chi eisiau byw yn Gymraeg a rhannu hwnna ar y we. Cofiwch hefyd bod modd i'ch cymuned neu'ch grŵp cymunedol chi ymuno efo cynghrair cymunedau Cymraeg Cymru. Ewch i cymunedau.org am fwy o fanylion. Felly, blwyddyn newydd dda iawn i chi gyd, a dwi'n edrych ymlaen eich gweld chi yn ddigwyddiadau ac yn ymgyrchoedd y Gymdeithas dros y flwyddyn i ddod.